Tata, i-unbox tayo ti kyrie 6 kasi si Mang Puton naggapo iti Titan 22. So, itikat this, remove. Alright. Okay. You close dito. Yes, sir. Unboxing dito. Unboxing. I close the door na, sir. Lagpas ka. Unboxing na rin. Di maala dito. Laing mo Oh. dapat nalaing ka. Oo. Lang. Tatan. Oh, this is it. Handshake. Oh. Titan. Sigaw na. Titan logo. This is the package. Pasi ka ate maalaak namin. Okay. Resibo. Galing Titan. 600. For love of the game. Unboxing. Tarupa. Tata. Carton pa lang. Sauce. Nike. Sauce. The kyrie logo. Here is the size. Okay. Kita mo dito camera. Problem. Naglang mata para video. This is the very important of the legit. This one, that one, and that one. Ngamno di kita fake. Madlaw mo, karton na pay lang. Amumon nga peke. Okay. This is now, di kalata. Dito lang. Harap makita daw. From Titan. For love of the game. Titan. Kalata kasi nung dati agbid video dapat di agbid video na lang Taro pa naman ipakita. Video na yan. No. Unaan tayo iti sol. This is the sol. The eye. Ito iti eye na. Eye sign. Isla mata. Giti nalaing iti panagkit-kita nat sapatos ammo dari gitaw ngumno di giti bagel landamaw. Kyrie signature. Muna ya si dagnamin dapat na laing ka nag video. Ni man pulin. Ate. Okay, siya man pulin, laing ka. Kyrie 6 EP. Sol, pas di solan. Signature ni Kyrie Irving kante mata nga pakalasinan sapatos na dalata ti mata na ito rubber nga nalamuyot dati ima na kanda ito yung mata
mata manan mata size pinusar dito yung fabric kat talagang napintas tapos iti sauce siya tibangar ang sauce and the plastic rubber. Okay, and the tang kyrie sign hindi uneg na manan daman mata dayay mata. Makita. Okay, Makita. Inside the shoes, there is an eye. an eye. That is the eye. Apa yang nakasilaw ngamin? Yan, it's the eye. Okay? The kyrie size. And the size. The logo. Oh, legit na legit. The legit. Tapos, actually, hindi siya black na black. Parang naglaok nga black kan navy blue. Hindi tinausar nga fabric na katalagang maglaw mo nga high quality. Rubber, sole, and the zoom here. Nike Air Zoom Turbo. And the cushion. This is the cushion. Ganda yung cushion niya. Oh, nakalambot. Talagang komportable yung paa mo magsuot. Okay. This is it. Ay logo na naman yan. Ay logo. This is the eye. Talaga napakadami ng Dito, rubber siya. Yung rubber, iba yung ginamit nilang rubber dito. Rubber talaga. Rubber yung ginamit nila. Ganda. Pagagaan. And the other one here. Yaran. Halos ganun din. Ganda. Sarap sa kamay. Hawakan. Tapos dito, kami. Sa loob ng box niya, andun na naman yung mga ano. Nike, oh yun sus. Just Do it, air, solid, kyrie sign. Ayan. Kyrie logo yun. Kyrie. Ayan. Tapos yung gamit nila sa karton nito talagang maganda. Talagang legit na legit. Ayan. Paano sila? Tata. Nalpas manan na siya. Nalpas manan. Itikwan. Unboxing iti kyrie. Kyrie 6 bread ay ito iti barong nga release iti January 2 malang nga na-release ito new release. Okay, follow me on YouTube, surutan nyo ti nalaing na tao di YouTube.